Assalamualeykum o fogole na mbuda in meke na Diofior TV. I mbo siyaare a nuun, njajafala nuun, leya nuun ne a télé maaka lene na xoyele Diofior TV ten garu xay meke na toko Ousmane Sow. Toko Ousmane Sow nak o nanangaan, ten ref ka ando naye ka fokata artiste sereer fop de ngar meke xay a mbeto ke ando naye ten ref journée ne toko Ousmane. I ngarid meke xay na Ndangaan, artiste sereer fop a teewid meke, a tewanida an oxe ando naye ten ref toko Ousmane. Kon fogaame ka i ndet ka introsé we ando naye den ngaru événement fe pour kum, pour a yoɗ art sereer, pour kum, pour a yoɗ art nda nak pour kum, yaam toko Ousmane aussi a refa ref o kiinoxe ando naye dimension internationale a jegu, nda nak te fogin fo wiin wa ando naye a derin fo wiin wa ando naye den aussi dimension internationale a njegu, a ndef sereer, a booster a ke ando naye ten ref art sereer. Yaga koy i yoon ka fo den. Yaaru Mbalonge, yaal Niakhar, i siyaare ang xay toko Ousmane a xewit. Yaaru Mbalonge a fi déplacement a garid bo meke xay. Ke jaranuna ten, ten ref toko Ousmane. Ke jaranuna ten, ten ref art sereer. Ke jaranuna ten, ten ref art, ten ref théâtre. Xa waago ley in xay le 30? Waaw, um gidim siyaare a nuun, nuun fop, siyaare a kulu sereer, siyaare a tamit aussi Ñañaxar, siyaare a wa Diofior, siyaare a tamit oxu andoona yee rek ka me fo ka me yo. I leya nuun ne xaye i njega contente fe ten refu xare a bon no kene i yo'nuwa in sereer, te ref ka andoona yee xaye a jafeña mayu ndet u ba ndaratoyo art sereer. Donc nak i ndetanga bo a ngar teen talent kene, bo a ngarat a ndefat den, kon kay sante ka a roog, yaam mi ne layma rek, kuna ñoowdanda cereer rek, mi yaalo Mbarongo maxey taaga. Um gidmanga na Ñañaxar nak, gidim doom ndees kene yontuma, te ref o nan nena monter i mboga yaay, mboga faap it, jege xarit fa lakas, ten ref entraîneur es fo xene yoonina, te ref Babacar, in yoonidu yo. Gidim aussi entraîneur fe xene, o xene ten ref doom ndees. Waaw, entraînement ɗomu ke fop nu ngoxanga Dakar, mi fo combat nem fo Tokor Ousmane, ten entraîner axamo ten, ten préparer axamo ten. Donc nak kam moƴ ka ɓaato soñatin rek in sereer, ɓaato soñ aussi xooy autorité sereer we. Ten ref ke lay'uma rek, comme den i njegu, a inwanga yo in i inu, fada moƴo dooleel sereer, parce que o ɗeetangan lak lakas ke kiim lak ke, oxu ɗeet kona den no bureau um xana recevoir ong. Donc nak keke i njegu, fada sutooxoyo a recevoir oyo sereer we. Ke lay'uma fede faak rek, Niakhar leyin aussi o Diarekh, in way ngooya fop, i soxla den autorité ke nan nena Maguette Sene, nan nena Maître Bassirou Ngom in deno, owey mbiya ten mayu aussi social fa ɗomu it owey mbiyan ten. I ngaƴe o leŋ, nan nena maire fe Niakhar Amakodou. Nuun fop in way ngooya nuun, oxu refna maire sereer rek, oxu refna sereer, in way ngoyangoyo, leyangoye no kene i ndef na yo'nuwa ten art fe, ngar yo nu soɓida in, ndimle a in, ndamta in ten. Bes fe Tokor Ousmane koy, ku layma ten rek a neewa, parce que bon na roga fokatu in aussi à travers no coté Abdou Akhal, um ne kan um gar no saaxum xaye ta gen Diofior, um yo'nuwa no njom it, ref promoteur aussi, doole la nuun, xooya nuun aussi nu ngar ndam teen nuun fop. Ten ɓisiidu keke nderes fo Kasias, parce que it oli o retanga bo gidma it, gidmi rek oxe andoona yee ten atu kene fop. Donc nak nderes fo Tokor Ousmane, ku kiin a layatna ten rek ko ɓaatata ñaaxa in. I ngeɗa nuun nu ndoole ana in, parce que it yo fa nan neke yooɓee. Tokor Ousmane a ref Diofior, um ref Niakhar, te nan nen chaque jour ke jëfee ka i nanra, ka i nga'ra. Ye i nga'erna ko fooga ye danaka in mbogu journée leŋ na andoona yee chaque jour ka i mbi'aa sketch an, to i mosee nga'ir kaaga fop. Aussi talent fe andoona yee roog a fi'an na ino, i moƴ ka ngoorgoorloox. Ngidim wa Diofior it, weemo limit to limima Babou Sarr, teno vraiment ndamal Darou Doudou Sané in a garanga Niakhar mbin sa refa o gar mene to gidminum. Donc um lay ka nuun ne rek, nan nena Ngor Sereer in we ngetna mene fop a ndef artiste aussi, in way ngidma nuun, leya nuun ne événement nene ndamit yo a Kasias nuun we ngen na fo den Diofior. A jega talent fe, a buga ke ta fi'a, a giman. Donc nak nu ndamtanga in, in sereer, kene i mbi'a rek ngasnora nuun, njalnora nuun, i mbano ɓis ma andoona yee xaye doomu adama foog'iran, parce que oxe Diofior maxey ñaxa, nda à tout moment ka cooxaxam xalatum, um cooxan a xalates, i njirñooxa ten. I ngidim it o nan nena roqo ceeb fa mbelu fe xaye ten cooxna in. Anda ye ceeb feke roog fe ñaxan mbagiran, parce que a njawanga ne njemaɗa i. Nda koy Amsa fe teno waage njaw, Amy Sene moƴno waag njaw. Kon koy kaaga am antenne tig xaye o yengole xaye, mi fo Tokor Ousmane kam Diofior. Merci beaucoup. Mi daal, mi fo nuun xaye. In way kam Diofior fo ndangan bo roog a feed. Voilà. Diofior TV koy. Kem andin ga nuun, xeɗana nuun a Roog te ret ba ref télé, parce que nuun way lalta com, nuun way lalta ancien gloire ke laqu ina no njom, nuun way lalta aussi ke andoona yee cosaan o xaye nu ñoowan. Aca, ko le meilleur gagne, ko le meilleur. Ɓaat yo moƴo yoɗoox rek, ɓaato doole autorité ke ndefna Diofior aussi, a ɓaato mata nuun, a moƴo doolel a nuun, a moƴo ndamta nuun no keke andoona yee ten nu ndefu, yo'nuwa teen mbugin. Jërëjëf. Kaaga daal ten um leya wa Diofior, nu ndamit site neke, ndamit radio le bata ret ba ref xa télé kam Diofior. Merci beaucoup. Bo xaye a wena ɓuuɗa in meke na Diofior TV, i leya nuun ne bo fa ndiik soko Ousmane Sow nu nge'an i commencer a ñaama, ndaa nak oxe i moofit na, xe i ngenoot na, ten ref oxe andoona yee ten re les deux vieux TikTok fe. Foogaam awo ngefan, ndaa aussi awo ñaaƴa a ñootana ke andoona yee ten ref art sereer. Les deux vieux, siyaare axong. Waaw, maxey dellooxang ziar a paax a paax. Waaw, jega o contente i no bes nene andoona yee ten toko Ousmane organiser u, te ref andoona yee ke andoona yee fierté yo quoi na in seereer, yaam yakaraame affaire culture théâtre ka re'u ka andoona yee seereer ñoowoogiran a paax a paax, parce que a refa ke andoona yee bo fi'ooganoona sax eetaan ga ndamtang oxa andoona yee ka ñak fula mbit diw de ka ñak fayda, to a soɓa tige fop refee naaga. Ndiiki koy, alkhamdoulila bo andoona yee in way nga'atan rek, mu rokatoona rek waxey ga'ata maaga seereer we no affaire théâtre, affaire comédie, fop in way nga'atan teen. Kon boog a refa ke andoona yee kon i nga'a teen avancement i, te re'it ka andoona yee jeg'ee ba a moƴato jegaa bo wiin we bo programme fa nan nene a jeg teen. Kon in way sante'a a roog o yaal a paax a paax. Wa i ngidma toko Ousmane a paax a paax fa xa artiste axe ngetna mene tout wi grand lakas le mi yoonta Jawaay, gidma o ménagère ole mi i yoontina, ménagère ole i yoontina, i ngidma goye tout daal i, ménagère ne te ref xene i, gidma fop daal i, gidma saaxes wa Ɓoki Njeme fop, maxey gidma den, daga sereer, daga mbul i, me inoor tuuma wa Kër Sega, Kër Gilay Ndiren, fop maxey gidma den quoi. Jega o ɗaay a paax a paax daal, moƴo leye goye fat i moƴo ndamir quoi, parce que art moom a ref ka andoona yee ka yeete a fop oxe kam daal i, waaga fuudin xano jal content, ndaa a jega ke refna kam ne i, ka yoka o kiin i, xano jal ndaa xan message ne ret i, xan ku i mbi'a rek xan goye njal, ndaa message ne xe kamane i, leya goye daal mooy loolu, da moƴo ndam teen i, da moƴo ndam teen, a fi'angaan tiga moƴa ret a paax a paam, a ret moƴo ret a paam daal i, yaam i njega teen yaakaar inchallah moom xana moƴo ñaaƴ a paax inchallah oui, merci. Toko Ousmane Sow, artiste sereer fop a nqetiid a ngar meke nqel ne Diofior, a mbaru mbeete ke andoona yee ten ref art, a mbaru ñootanin a ñootin aussi meke na nqel ne Diofior. Xa lay ka in ngoor sereer? Wa ginaaw yeen i ngidim na o fog Diofior, ziare a den a paax, content na den vraiment, accueil fe a mosa trop, artiste ke ngarna mene fop a content nayo na den. In way simna saate fe fop, i ngaƴe o leŋ, rawatina yaay boy fe andoona yee ten assurer anu in a cu'ax a pelu leeke. Ngoor ke saqoyo capil ke a ɗasnanoyo ne i nga'a mene fop meke naqata a kana xañana xam matiid. A togo Ousmane o kudu bugo ɓek ndi xa weke naqa ta ɓaxwa took den, in way nga'a fop da mbortuwayo wa, jege problème. Ngor. Mi leyama ka mi leyam sereer, leyama dene da mbaɗa paan foofi a tegin took a table, oxu refna laxadu ke waagona teen, kaga moƴu in i ande xa kudu, i ande xa fourchette. Wa ngidma toko Ousmane, vraiment calel ke a mosa, a mosa yo. A oxen ref ñaarel fe. Oui. Ah bon? Iyo, wonde Hamza. Wa. Cameraman, journaliste. Toko Ousmane ti wero tim bog o ciyam ley. Aca ngoor sereer. Wa gidma toko Ousmane, vraiment teno te ref o kiinoxa andoona yee jambaar a refu quoi, jambaar a refu ke ta fi'a no culture sereer Sénégal fop, den na ndafetlooxanoyo quoi. Wa vraiment oxey a fi'a teen ka andoona yee a mosa trop, nqeɗa saate fop da ndamtino, yaam oxu damitna toko Ousmane damta a ngoor sereer, damitna a ngoor sereer, damta yaal o mbaar onqe. Waaw, art fe ten i njegu, ñoowdan cosaan sereer, kaaga i njegu meen quoi, i mbañee xa damitna in quoi, yaam ke i mbugna in soom i mbaagiranoyo, ke i mbaagna ten refu o ñuxur ole in i njegna fo. Don fe o yaal oxe ci'na in kaaga i njegu, mais a jega mayu ka andoona yee ga i soxla'aanoyo, i mbaagirano sutan a qoox in. Ten taxu des fois, comme ne Mame Thierno laytuna ndiiki rek, autorité ke des fois da ngestooxa ay toko Ousmane in Ngoseer in Mame Thierno yiin Moso Funi yiin fop wene, kaaga xana faaxa teen quoi, waaw. Merci beaucoup. Waaw. L'international Ngor Sereer. Toko. Aca bo xay kam Diofior TV, i moof meke fo xe andoona yee ten ref la grande tiktokeuse Amy. Foogaam ee nu andaan a paax, a ref o kiin oxa andoona yee aussi kana ñaaƴana, kana ñootana cosaan fo aada seereer. Xaye toko Ousmane a xewit te gara fi'id déplacement fo dérangement, a gara foktiid fo artiste seereer bes fe. Khady, i mboos siyaare ang. Maxey simna nuun nuno fop, simna saate fe Diofior fop, simna toko Ousmane to layan ne joka njal in invitation neke te fi'na. Content nam a paax a paax. TikTok fene ga i ndef teen rek pour ngas lalit cosaan sereer in, lalit itam ke refna aar fe refna na in ino sereer we, parce que aaru le a ɗeetangaan ka ref ka andoona yee ka ta yaaj, a refan musique le, a refan njom ne, a refan ke andoona yee ka refin tokax ale itam. To ino itam in way TikTok ne lalta cosaan sereer ne to ngarda ke andoona yee te refu principe ke in, valeur ke in, comme ne andoona yee ta refin tokax ale itam. I maxey gidma nuun a paax to leya toko Ousmane jokanjal in invitation ne ta fi'na xaye. Merci beaucoup, content nam a paax a paax. Ibu ana ke buguma jangana mu plateau le wiin we mbaru ngi o plateau le jangano bote fa ana ke jangana plateau le ñaama ñaam njo'ax ne bote fag. Ñaamam ndawal ne bota fag, i ñaamanum bota fag. Ga'ano bo wasa Diofior corriger a wasi Diofior a. Non, xam corriger Diofior yaam tes ka xat Diofior to toujours ina leya naagimo anda ke ta leya. Njo'ax. Wa njo'ax te refu ndawal, njo'ax ka o leyangan kay kaaga refu fisis le na ref ka xag ka ref njo'ax. Ndiki ta ndawal ne. Ndawal ne ñaamanum bota fag. Ndawal kay refe seereer. Ndawal kay olof a ref a wala am. Ndawal refe a seereer. Xa'a sing yaam wero régler. Anda keke nu mbugaxam mbi' ko ten refu yee oxu fañna jalo o julanga o siiñ. Iyo. Bon, simin fop xaƴkiim o leŋ koy. Gidma koy peran a roog o yaal fe andoona yee te saku in koy bo i maadid bes feeke. Léegi sing yaam ka introduire. I inooranga maag koy. Bar gananaam a kasi. I nqiroox ka mbind ne andoona yee den ndalna in. A cooxa pelu leke andoona yee nuun way nga'an. A fela vraiment, c'est appétissant. Inoortanga maaga ngidim koy a Ousmane refna toko Ousmane Amy Sene a xeya toujours yaalo mbaaro nge xarit ke ten taxu na artiste ke tout ndefna meeke daal i ngaƴe o leŋ ngeɗana nuun koy a roog andoona yee te jegu a waag yaasam o taw den cer ke nuun. I ngaranga koy no yengole andoona yee koy te i ndog malu xaye ta xoolaxame yooɓ ke yaam a xoolaxame bo i sambra Amy Sene xana ŋaay took toko Ousmane kene xoolaxam yaam a miña jega ndaa koy kene fop no faax roog. Vraiment i ndeta fule fen nda i leya ye bes fe a fela a mosa a juluqa sax a juluqa. Ndako numtooxiid koy lancer a koy on appel yaam oxu andoona yee ko jeg mbaar no fudooxin rek mbaar nu ngayoona ka gef ka kon keke te ref ke i njegna fat i ngimin to saɗin we mbarna took koy a ndamta in a ndamit artiste ke a ndamta qoox den ndax keke waago jofa paam bolof ke fulane we mu waagoona waag ref fo lak fu ta refna ga ñoowdata ke da ndefna kon ino seereer aussi a xoola ine a soɓanga i ndefa faak to seereer ka te layonge oxu bugna faax ko refa o mbaax i ndefanga o mbaax oxaaga te andoona yee te daal saqu koy dara in mo'ke kon cere ne nuun way ñoowdatan nuun artiste ke i ngarid koy épauler ida nuun ndamtiida nuun ndax keke waago jofa paam yaasam koy roog a ɓaatin a fulin bo wax deg fa yala kan leyong me oxe na gara mbaan a xupo xeeke roog a waagano yooɓan yaasam ta fi'an na in yaal mbaaronge aussi in way suivre a den weeke ndefna rew weeke ndefna paam in mosna bo vraiment i ngaƴe o leŋ no artiste ke Ngor Sereer in nuno tout in way suivre a nuun kam TikTok fe fo YouTube fe nuna mbegala in mbegala wiin lakas ngoya koy we andoona yee den mbaru in took rek da ndofa nuun xa ɓay yaasam roog yaal o fi' kaaga a fi'angaan yaasam vraiment ku kiin a sentoona ten no paax yaasam roog yaal o fi'an ten. Iyo, nu njoka njal nuun fop koy. Ñaamel ko koy a fela. Mi koy, iyo, mi yo refu Mamadou Sarr. Mamadou Sarr. Iyo, vraiment fela kinoox koy. Miño topa koy a toko Ousmane koy no YouTube fe. Te ref ka on en jeg anga stress in moofanga bo wac sax ten xota ɗeetin nemo yakamta to ndax me a misana xeetan a fiyangaan rek vraiment ka soulager a xam xij anga sax kan weeca kaaga. Donc a misane aussi dak fata dak jafolo xaaga me naftoogona numti maaga ndax a fela ina lool. To ko Ousmane fe andoona yee na andanum mosiim o ga victoire um. A sorso. A maafa yaalo mbaaronge, a maafa yaalo mbaaronge, ñoom xoolu qac a reer Adrien Senghor. A ñoom na xool ñoom na. Axa kay, axa kay. Arbitre sifflé. Ha, yaalo mbaaronge mi moom to ko Ousmane a maafa a ren Adrien Senghor kaga ñoom xoolu xajo bala ye to ko Ousmane mose maaf kay ka maafa lay ye ko contre to ko Ousmane iyo. Fogaame bo fa xay kam Diofior TV xeke i moofit na are kino xa andoona yee aussi kana ñootana cosaan fo aada seereer, ndaa nak aussi kana ñootana art. A janga xalalum, a janga yéene um, a janga temps fe ten fop a ɓekan na art pour artiste seereer a mbaagu njof a paam, a bug nak seereer na moƴo saɗik. Serigne oxe i mbo siyaare ang ke fi'a in nanaan i yegaan to wax deg woxo ñootana to ñoowa ke andoona yee ten ref art seereer. Ɓaato ngidim rek, ɓaato ngidim, parce que ke wiin we layna meen a mosa trop, a mosa, a fela, a faaxa, yasam roog a ɓaatin. Mi Georges Ndour o neem gen Boyar Ndiodiom meke Diofior o i njangtu, ndaa keke i mboog'ee sax xana moso jeg Diofior. Donc to ko Ousmane ka i njala bata yaqana in calel sax i, ndaa koy ɓaata qeɗ rek ku layeena meeke ka mosna yo, yasam ta moso mosa ku we ngarna meke tout, we mbaftidna Niakhar, we mbaftidna Dakar, mu o kiin a mbaftidna refo seereer no ka faax na yo o ñaaƴa. Donc fat i nqeɗ rek yasam ta miño faaxa. Donc Amsatou fe ke refna ñaarel fe to ko Ousmane aussi e xeƴa moƴo gidman rek ta ɓaat comme to ko Ousmane mose cooɗit 10 000 francs xa cooɗitu 10 000 a cooɗitu xe 50 000 a cooɗtu xe. Donc Amy Sene mose jeg kaaga tig toy waaro. Ga Amy Sene, Amy Sene ka ta muña anda ga kan bug Amsatou ande a ɗatale xool na xe ka faaka ñaaƴ ba pare ka soɓ ta ɓodax, ka soɓ ta ɓodax kene bugum ta an. Xa doon kanu kaaga. Xa'a, kaaga xaƴi Amsatou ta a doon. Leyama le a ɗata qoolu ten na ɓeere nda o cegu kiid ten a ɗoxu teen chance uma deyu mi chance in ndeya neke te fina axa taxu kiino kiin fo kete jopritna. Ken de boku wërsëg la kay wa ten taxun ten taxu i mbog wërsëg fe te reya to ko Ousmane ke te jangeek na xaƴanuma place um ten na fiqlaxam kay au contraire. Amy Sene nana ke te leyna ale nu mbuga mbog wërsëg te refa to ko Ousmane. Non, mi d'accord im de. Mi mo defar ke defaruma bo pare. Wa ñaarel a gara yaqanaxamo ten. Waaw. To miñaam fo toko Ousmane. Waaw. Combien d'années de mariage? I miña. Nu ndee teen rek, u ree teen rek. Feɗaru u jang. Muñ. Felu u muñ. Muñ. Ñaarel fe gar nak a leye ten jallu fop. Kaaga yo ko. A soɓ tiye xen. Te yaqanaxam. Iyo. Ga nak baña fe aussi, baña fe a mi'a critique. Baña fe coolel 1000 francs ndax coolel 500 xotu moto xa waralu kaaga. To ko Ousmane ne coota dépense fa moto. To ko Ousmane ne coota. Ha ne cooxaam dépense fa moto. O xana te joon na 50 000 koy. A ten rek de. A jenga jeng. Ten rek leya rek. A jenga jeng. To ko Ousmane moteur. Ga'a to ko Ousmane. Ku ke na leyka to leyirno ye o kiin o jeganga rew ɗik ko fodanda den ka. o naxan yaam a xotanga Amy Sene ande jamano kana ñaaƴa i anda xa qol axe Diofior madan a ngoɗ i soko bugo xes kibna xa talo xota to cooɗin 100 e leyne o pare anga o janga jagata xama o ñaaƴ ɓisida putale an na ñaaƴata ɓisa a put o mbiñ na qol le o jawanange baña jangkiro ta jango Jakarta le koy a jaw baña fe o ɓisiidole ten so kene o kaasan so ñaral fe gara cooɗta 50 000 fat wiin ngate kene a jenga jeng a jenga jeng mi koy a ciñ kaaga a jega appel fa buguma dako lay meke ɓaatin no raɓ yiifes inchallah iyo yaam kene a fela fel to ndigil i naanga leya ngasa aussi i mbara ɗeeta perspective ka andoona yee kana waag ka ɓisa in o feeto alors in lay me koy keke peut-être a wa jeg to yeginum mais a jeganga aussi ngelek fat nu laxa in teen te ref comme WhatsApp ka xew a groupe kene fan ke Toko Ousmane fat i mbokatel teen ndax nan neke naaga garida ñak ke ka i préconiser a pour ka andoona yee bes fa fadidanga xana moƴo fel a moƴo yooɓ a jeg ma i ndamlooxa kaaga xalates na xooxes o nu mba saq. Merci beaucoup. Iyo buga kaga dal buga mbatin ten. Iyo Njoko njal. Njoko njal. Aca boy sereer borom Fimela. Waaw bismillahir rahmanir rahim. Waaw ginnaaw bi ñu sant Yàlla. Waxal rek ngor sereer boy sereer. Pour faire la différence ngor boy. Aca bismillah boy. I aca i ngidma roog o Yàlla rek. Na bes sane to i content na a paax. To andana ar sereer keke c'est la première fois bon i content na ten trop i keke mbekte ref na sereer contentement waru ref na ino sereer parce que a retanga ba daaw niveau fa neke rek i o waro ande ino sereer in way ndeta mais a jega jeg ka yoqna i te yoqa cinjale i yaam i mbare ndamit ten yaam keke xu fina keke rek anda ye xane avancement ten bugo i to fop ar sereer o to sereer ka te leyome xe na xooxa jokel a njal bugo i kon usu axe joka njal a jokel a njal tamit yaam axe xooxa jam i content na trop. Merci beaucoup. I merci. Aca fogole na mbuda in meke na Diofior TV comme ne boy sereer a laytuna rek xuna xooxa paam a ɗat jokel a njal bugo yaaga koy i mbo njoka nuun a njal leya nuun e bo ta mbamir e Toko Ousmane Sow fe i cooɗa nuun nak rendez-vous xaye jeg sketch xaye jeg a nax xaye jeg ku andna rek ka begala doomi adama nda nak leyan ma nuun xatoor nu nge'a tour du table fe i mbina artiste ke doléance ke den leena kon nak o sereer refu mu kiinu pogum kon ino fop fat i ndamtir ndam aar fe yaam ten i njegu ndam cosaan aussi yaam ten i njegu comme ne de laytuna xatoor rek ku wàcc sa anda bo dem fekk fa borom to kon njereer ne i njegu fat i ñoowdanin to ñoowan yaaga koy maxo siyaare a nuun gidma nuun cooɗa nuun rendez-vous dans quelques minutes maaga kam ngel ne Diofior Toko Ousmane Sow avec les artistes séeréer avec l'ensemble des internationaux séeréer yaaga koy ta mbamir kama panel Diofior TV ndoon yo meen xa ɓay nuun bo ta mbamir.